Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Millet telekanalından Millet ve Zaman yayınınıñ vaqtı keldi. Ve bugün bizim subetdeşimiz, studiyadaki musafirimiz, Qırım musulmanları diniy idaresinde çalışqan Qırım Müftisiniñ mesül kâtibi ve aynı zamanda Qırım Cumhuriyeti başı yanındaki Qırımtatar halqınıñ Milliy Şurasınıñ azası Ayder Acimambet. Hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Ayder bey, böyle rütbeñiz, vazifeñiz uzun oldı, men sizni taqdim etkende, Qırım Müftisiniñ mesül kâtibi degende, neni közde tutamız ve siziñ işiñiz, vazifeñiz neden ibaret? Endi siziñ sualiñizge cevap berecek olsaq, elbette ki, er bir vazife pek mesüliyetlidir. Bizim vazifemiz de, işte, mesüliyetli ve bazı vaqıt zor ola, bazı vaqıt yengil keçe. Amma esas bizim vazifemiz Qırım Müftisi etrafında bütün nasıl çalışmalar olsa, o, onıñ teşkil etmek, bütün programlarnı, merasimlerni, komandirovkalar olsun, başqa şeerlerge, devletlerge çıqmaq, konferentsiyalarda, forumlarda iştirak etmek meselesinde olarnı azırlap ve işte teşkil etmek bizim boynumızda. Ve ondan da ğayrı müftiyatımızda mında er kün çalışmalarımız, o farqlı-farqlı insanlar, bizim halqımız arasında başqa insanlar, musafirlerni da qarşılamaq, olarnı diñlemek, olarnıñ meselesini çezmege tırışmaq. Bizde er kün musafirler bar. Er kün bizim halqımız farqlı problemlernen kele, olarnı çezmege tırışamız. Ve olarnıñ arasında hastalıq da bar, topraq meselesi de bar, evsizlik meselesi de bar, oquş meselesi de bar, vatandaşlıq meselesi bar ve ilâhre. Pek çoq meseleler bar, öyle bir unikal-unikal meselelernen evdeki munasebet bar. İşte bütün bu şeylerni müftülikte baqamız ve milletimizniñ, halqımıznıñ suallerine cevap bermege tırışamız. Elimizden kelgeni qadar Müfti bey sağ olsun, er vaqıt elini uzata, bu adamlarğa yardım etmege tırışamız. Diniy idaremizni alsaq, onıñ faaliyeti aqqında qısqa sürette ikâye etiñiz ve men nege diqqat çekmek isteyim, yani esas ğayesi şimdi, nasıl ğaye etrafında şimdi bu faaliyet? Tasil, Diniy bilgiler, bu eñ müim. Bu etrafta Qırım musulmanları diniy idaresi büyük seviyede çalışmalar alıp bara. Soñki beş yıl içinde ocalarımız pek çoqlaştı ve Qırımnıñ çeşit köşelerinde Quran kursları, diniy bilgiler kursları teşkil etile ve bizim talebelerimiz daa ziyade çoqlaşa. Onıñ içün bu esas bizim maqsadımız. Ondan da ğayrı, işte, er kün milletimiz nenen yaşasa, o meselelerni çezip ve olarğa yardımcı olmaq bizim boynumıznıñ borcu olıp qaldı soñki zaman. İşte, biz onı, olarnı tırışamız çezmege. İşte, yeni nesil östürmesi bizim içün pek müim. Biraz evel ayttıñız ki, insanlar pek çoq meselelernen, problemlernen muracaat ete. Ve bilemiz ki, yıllar devamında endi Merhametlik aktsiyası çalışmaqta. Bu aqta da ikâye etiñiz, bu ğaye nasıl peyda oldı, qaç yıldan berli ve nasıl kategoriyalarğa yardım ete bilesiñiz? Bu aktsiya peyda oldı 2009 senesi, amma men daa müftülikte çalışmay edim. Nu, bilgenime köre, bu bazı Halqımız arasında bile ağır vaziyetke qalğan, pek paalı ameliyatlar keçirmege kerek olğanı vaqıt, işte böyle muracaatlarnı kelgenler bizim vatandaşlarımız, işte bunı çezmek yolunı araştırğanda, işte böyle bir fikir kelgen, bütün halqımıznı celp etmege ve bu insanlarğa yardım, destek bermege. İşte, Allağa çoq şükürler olsun, milletimiz er vaqıt elini uzata. Çünki milletimiz bu aktsiyağa qatılmasa edi, iştirak etmese edi, biñlerce insan bu destekni körip olamaz edi. Çünki bu aktsiya çerçivesinde. On yıl endi olacaq, işte on yıl içinde eñ azı 18 million ruble para dağıldı ve biñge yaqın insan bu yardımnı aldı. İşte, afsus ki, bazılarına yardım yardım etti, bazılarına yardım etip olamadıq, amma ne ise, er kes muhtac olğan, işte, hastalığı olğan, ariza yazıp kelgen insan, muracaatnen olğan bizge insan kelgen insan boş qaytmadı. Elimizde ne qadar çaremiz olsa, biz bu insanlarğa yardım, destek etmege tırışamız. Ve başqa kanallarnı desem mümkün, başqa kanallarnı da tırışamız qoşmağa. İşte bu administrativnıy yardım desem mümkün, çünki bazı vaqıt hastahanelernen körüşmek kerek, laf etmek kerek, bazı vaqıt ağır, pek bile zor durumda olğan, pek acele ameliyat keçirmege kerek olğanlarnı, işte, örnek olaraq, bir küçük balaçıq, yeni doğulğan balaçıqnı Moskvağa alıp ketmek kerek edi ve onıñ içün spetsbort sımarış etmek kerek edi, bu MÇS spetsbortı. İşte, ne ise, sağ olsun Müfti beyimiz, sağ olsun Ruslan İsmailoviç Balbek, sağ olsun Sergey Valeryeviç, Cumhurbaşqan, olar episi ellerini uzattılar ve spetsbortnen bu balaçıqnı Moskvağa alıp kettiler. İşte, böyle işlernen de oğraşamız. Milletimizge nasıl yardım kerek olsa, bizim küçümiz ne qadar yetse, imkânımız ne qadar olsa, biz oğa köre yardım etmege tırışamız. Şimdi siz esasen bu hastalıqnen bağlı allarnı ayttıñız, amma bilemiz ki, ev mesken, atta qışta qızdıruv sisteması, aşayt malları, belki de insanlar Elbette, men ayttım da, işte, halqımız arasında farqlı-farqlı insanlar bar, farqlı durumda olğan insanlar bar. Bazıları evsiz, böyle qış vaqtında evsiz qalğan insanlar kele. Aşamağa aşı olmağan insanları kele. Olarğa da biz yardım etmege tırışamız. İşte bu qış içinde eñ azı üç-dört kişini biz qışta böyle kirağa evlerini tutıp, olarnı olarğa yardım ettik. Ve afsus ki, bazı şeylerde iş adamlar iş adamlarımız qoşulmay. Olarnı diqqatını celp etmek isteyim, çünki bu bizim yoqsuzluq, yoqsuzluq olğan insanlarğa olar saip olmaq kerekler, saip çıqmaq kerekler. Bu muracaat etkenler arasında bir qoranta bar, vaziyeti pek bile müşkül, amma aytacam, çünki milletimiz bilsin, işte bizim aramızda böyle qorantalar da bar. Bir Qartanay, işte, üç torunı, üç qız torunı bar. Ana-babalarını, işte, ana-babalıq vazifesinden devlet marum etken ve olarnı bu detskiy domlarğa alacaq oldılar, üç qıznı. Vaziyeti pek ağır, bir pensiyağa üç balanı baqmağa, olarnı bala bağçasına alıp ketmek kerek, mektepke alıp ketmek kerek, olarnıñ urbası bar, çantası bar. İşte, Adam, işte bu üç bala ve qartana yolda qaldılar. Biz mecburiy bu qorantağa işte kirağa kvartira tutıp, olarnı qıştan çıqarmağa tırıştıq. İşte böyle qorantalarğa mıtlaqa iş adamlar böyle kuratorstvo deyler, alıp, şefstvo, şefstvo alıp destek etmek kerekler, olar özleri ayaqqa turmağance. İşte, menim muracaatım, iş adamları çette turmasın da, işte, böyle bizim insanlarğa, böyle müşkül alda olğan insanlarğa ellerini uzatıp, er vaqıt saip çıqmasını rica etem. Çoq sağ oluñız, teşekkürler. İyünniñ 26-sı Bayraq künüdir. Yaşlarımız onı çoqusı bile, elbette, bu tedbirler keçirilgenini, bu böyle kün olğanını, amma pek az insan bile ki, bu bayramnı, bu künni başlağanlar sırasında siz ve siziñ etrafıñızdaki arqadaşlar olğanını. İşte, mına, seyircilerimizge de aytmaq isteymiz, Ayder Acimambet, yani, belki de qave başında, bir masa başında bu ğaye doğğan edi. Bu aqta ikâye etiñiz. Nasıl başlandı er şey? Men er vaqıt bütün efirlerde sorağanda men işte aynı şeyni aytam, çünki tarih öyle şey ki, onı uydurmazsıñ, nasıl olğan olsa, öyle añlatırsıñ. Elbette, bizim ğayemiz eñ, eñ müimi, işte, biz qırımtatar halqımız, qırımtatar halqınıñ saqlanıp qalmasına eñ büyük isse bu til, tilni unutmamaq, dinni bilmek, urf-adetlerni bilmek ve, elbette ki, bizim simvollarımıznı bilmek. Çünki er bir milletniñ özüniñ simvolları bar. Bizde de işte öz bayrağımız bar, gimnimiz bar, taraq-tamğamız bar. Bizim temsil etken, işte bütün dünyada bizni tanıtqan bizim simvollarımız. Ve esas ğaye, bizim qartlarımız körsün ki, Közleri artta qalmasın, millet yaşay. Ögünde işte böyle yaş nesil bayraqnı elde tutıp kökke kötergen nesil olsa, millet yaşacaq. İşte biz bu ğayeni esas ögge qoyıp yolğa çıqqan edik. Elbet, siz aytqan kibi, bu ğaye aslında bir masa etrafında qave içken vaqıt keldi. Ve gençlernen, yaşlarnen, dostlarımıznen fikir paylaşıp, böyle fikirge keldik, bu künni teşkil eteyik. Amma qolay olmadı, elbette ki, farqlı fikirler olğan edi, bu tarih meselesinde qaysı kün olacaq, işte, niayet, tarihçılarımıznıñ desteginen biz Bütün tarihimizge bayağı, tarihimizden bayağı oğraştıq, ögrendik. Nasıl şekilde keçirmek meselesini de bayağı biz tüşüngen edik o vaqıt. Küçük bir fleşmob tüşüngen edik aslında. Soñ yavaş-yavaş tüşünerek ne yapacaqmız dep. Amma er kün bizde, işte, Kerçekten, er kün farqlı toplaşuvlar olıp keçe edi yaşlar arasında. Öyle bir bu ğaye öyle rusça aytqanda sarafannıy radio kibi kitti ve er toplaşuvda adamlar daa ziyade, daa ziyade kele ediler. Salon, salon aslında öyle tola edi. Er kesniñ özüniñ fikiri bar edi, özüniñ teklifleri bar edi. Amma bu tekliflerniñ çoqusını biz birinci teşkil etken bayramımızda çoqusı oldı, işte amelge keçti. Onda kontsert programması da oldı, balalar içün programmalar çoq oldı, anda asfaltta resimler çizmek, fotosessiya oldı, milliy aşlarımız yarışı olıp keçti, küreş. Eñ büyük bayraqnı biz Aqmescitniñ merkez meydanında açtıq, dünyada eñ büyük bayraq. Ondan soñ avtoprobeg olıp keçti. İşte, bütün bizim ğayelerimiz, Allah bizge yardım etti, işte, bütün bu ğayelerni amelge keçirdik. İş adamlarımız o vaqıt pek faal destek berdi, çünki olar destek bermeseydi, biz yapıp olamaz edik. Amma, bilesizmi, bu, qırımtatarca bilmeyim nasıl, amma rus tilinde yunoşeskiy maksimalizm deyler da, bu yunoşeskiy maksimalizm bizde öyle bayağı iş yaptı. Çünki aqlım, aqlımda olsa, bu Bayramını ilân ettik da, amma para yoq edi o vaqıt. İlân ettik keçirilecek dep, amma para yoq, bir şey yoq. Ne yapacamız? Amma yapacamız dep yolğa çıqtıq. Eyi niyetnen, şübesiz. Şübesiz. Aslında bizde şübe olmadı. Biz para tapıp olamacamız, yapıp olamacamız degen tüşüncemiz aslında yoq edi. Neyse, biz yolğa çıqtıq. Şaşmaq mümkün, çünki bütün bizim programmamızda olğan planlarımız episi oldı. Episine maddiy destek tapıldı. Bütün, menimce, pek güzel şekilde keçti. Ondan soñ, Allağa çoq şükürler olsun, er yıl bizim Bayraq bayramımız qayd etile. Aslında, sıq, çoq öyle ola ki, bir insan bir ğaye üstünde tüşünecek olsa, kiçik bir adımdan başlayım, dep ümüt ete, amma o, bazıda beklenilmegen bir ufuqlar açıla ve böyle keniş sürette bir şeyler ola. Ayder bey, daa bir şey soraycaq edim. Mına biz tamğa, bizim timsalimiz dep ayttıq. Bizim, elbette, daa diger milliy timsallerimiz bar, Altın beşikten başlap, diger bir timsallerimizge qadar. Siz neni qayd ete bilesiñiz ve siziñ fikiriñizce daa neni biz daa keniş yaymaq kerekmiz halqımız arasında, daa çoq malümat bermek kerekmiz? Aslında, bilesiñizmi, bu bizim bayraq ve tamğamız aqqında pek az malümat bar. Biz bu bular aqqında bayağı, menimce, bizim universitetteki ocalarımız, talebelerimiz bu bu aqqında ilmiy işler azırlamaq kerek, araştırmalar yapmaq kerek. Çünki bazı farqlı fikirler bar. Men aslında müim bir şey, bu Bayraq künü aqqında çalışmağa başlağanımızda, 2009 senesi, Rahmetli Refat ağa Kürtiyev bar edi, men onnen çoq bile laf ete edim, konsultatsiyalar yapa edim. Onıñ bazı farqlı tüşünceleri bar edi bizim bayrağımız aqqında ve bayağı malümat toplağan edi, amma, afsus ki, yetiştirip olamadı onı bastırmağa. O dedi, Bizim bayrağımız azçıq kerçekten farqlı olmaq kerek edi, amma böyle olıp çıqtı, dep böyle fikir aytqan edi. Amma başqa tarihçilerden men böyle sözler eşitmedim, tek Refat ağa Kürtiyev onı aytqan edi. İşte, onıñ içün endi eki taraflama bir şübeler olğanı sebebinden, menimce, bu vaziyette araştırmalar yapmaq kerek ve asılında bayrağımız aqqında nasıl malümatlar bar, bütün toplap, işte, milletimizge onı daa böyle keniş şekilinde dağıtmaq kerek. Çünki şimdi biz bilemiz ki, esas böyle bayrağımıznıñ ne böyle temsil etkenini bu kökler, işte, serbestlik ve tamğamız terazi, adalet şeklinde Giraylar hanlarımıznıñ bir tamğası. Bu aqqında biz malümat bilemiz. Ya bir qaç versiyanı belli. Farqlı versiyalar bar. İşte, milletimiz içinde taraq tamğa dep adlandırıla. Taraq tamğa da qaydan peyda oldı? İşte, tamğamız taraqqa oqşağan şekil olğanı içün, işte, taraq tamğa deyler. Amma aslında bu eñ böyle dağılğan versiyası bu teraze Terazi adaletni köstergen bizim simvolımız ve. Demek, iş da çoq, İş çoq, işte, tarihçılarımız, ilim adamlarımız bu seviyede bayağı çalışmaq kerek, çünki men daa bu bu meselede böyle ilmiy işlerni rast ketirmedim, belki bardır, amma rast ketirmedim, körmedim. Belki de bu yayından soñra da bir siltem kibi olur bu subetimiz. Ayder bey, bundan da ğayrı, bilemiz ki, siz Qırım Cumhuriyeti başı yanındaki Qırımtatar halqınıñ Milliy Şura azası olasıñız. Mına bir yıldan ziyade keçti bu şura peyda olğanına. Şimdi faaliyetine nasıl qıymet keser ediñiz? Elbette ki, bir yıl pek az müddet, çünki Şura azaları da farqlı insanlar, farqlı seviyede çalışalar. Anda ocalar da bar, medeniyet insanları da bar, sportçılar da bar, diniy erbapları da bar. Onıñ içün farqlı, farqlı insanlar, olarğa birlikte çalışmaq içün azçıq işte bir müddet kerek, bir-birini tanımaq içün daa ziyade bir planlar azırlamaq içün. Menimce, bazı işler yapıldı, amma eñ esas iş ögde. Çünki bir yıl içinde, men bazı dedim de, amma çoq iş yapıldı. Regionlarğa barıp, bir misal ketireyim, bu bizim tasil meselesinde monitoring ilân etilgen edi. Bütün Qırımdan malümat toplanıp, işte bizim tasil bölügimiz bunı analiz etip, bir Pasport regionı. Pasport, regionlarnıñ pasportını azırlap, işte bizim tasil meselemiz, qırımtatar tilini ögrenme meselesi nasıl seviyede bir analiz yapmaq. Bu da bayağı bir iş. Lemara oca Selendili çoq sağ olsun, bu işni pek böyle güzel becerdi. Ve neticelerini azırladı. Şimdiki, şimdiki zamanda endi bizim ögümizde planlar, teklifler, işte bizim qırımtatar tilini mekteplerde, bala bağçalarında ögretmek meselesinde teklifler azırlanmaqta ve inşallah, menimce, bu seviyede bayağı iş yapıp olacamız, dep tüşünem. Ve ondan da ğayrı, ondan da ğayrı çoq meseleler bar. Regionlarda bu bizim qasabalarımıznı abadanlaştırmaq meselesi, olarnı yolları bar, gazları bar, svetleri bar. İşte, küçümiz olğanı qadar bu meselelerni yapmağa tırışamız ve İnşallah, kelecek kelecek yılları Şura öz çalışmasını daa faal yapacaq ve çoq çoq meselelerni çezmege tırışacaq. Şimdi de endi köremiz ki, insanlar şahsiy bir muracaatlar ile endi keleler. Bu yuridik Şimdi men şahsiy muracaatlar aqqında aytmadım, çünki şahsiy muracaatlar pek çoq. Mümkün aytmağa, er kün bir qaç muracaat kele. Olar aynı bizge müftülükke kelgen muracaatlar, bazıları tekrarlana. Çünki o vaqıt müftülükten ğayrı başqa teşkilât olmağanı içün bütün meseleler müftülükke kelmege başladı. Amma şimdi yavaş-yavaş şura adına da muracaatlar kele. İşte, Evelde aytqanım kibi, endi topraq meselesi, ev meselesi, borc meselesi de ola. İşte, çoq şey. Afsus ki, bazı, bazı mevzular, qoranta içinde olğan añlamamazlıqlar pek öyle zor durumda. Men, kerçek aytsam, milletimizge Bile muracaat eteyim, qoranta içinde bir-biriñiz, bir-biriñizni bile seviyege tüşürmeñiz, bir-biriñizge pek diqqat oluñız, çünki yaşayış o pek bir küçük zaman, keçe kiter, amma tek göñlünde olğan bile yaramay şeyler qalır. Onıñ içün ağa-qardaş içinde Tata-qardaş içinde olğan munasebetiñiz er vaqıt güzel olsun. Bir-biriñizge diqqat oluñız. Çünki mal o, kelip ketecek bir şey, para o, kelip keçecek bir şey, amma ağa-qardaşlıqnı yoq etmek para içün bu pek yaramay bir şey. Öyle şeyler de çoq ola. Afsus ki. Ayder bey, şahsen meraqlandım. Mına siz yaş nesilniñ, orta nesilniñ de demek mümkün, böyle vekilisiñiz. Şahsen kendiñiz içün hayatıñıznıñ, ömüriñizniñ nasıl bir kontseptsiyanı tizdiñizmi ögüñizde ve kelecegiñizni nasıl köresiñiz? Tüşüncelerimiz qoranta, qoranta sağ, sağ-selâmet olması, balalarımız güzel insanlar olıp ösmesi, olarnıñ, olarğa er vaqıt destek olmaq, ev, ev meselesi ögde, bu bazı, çoq bizim yaşlarımız arasında bir problem, işte, ev qurmaq, qorantanı bile güzel müitte Vaqıtnı olarnen keçirmek. Bu yaşta, menimce, daa bir bazı şeylerni tüşünmege başlaysıñ. Çünki bala-çağa peyda olğandan soñ, ğaliba, bu duyğular peyda ola. Çünki qoranta olmağandan evel başqa türlü böyle sıcaqqanlı olasıñ, bazı şeylerni tüşünmeysiñ, areket yapasıñ. Amma bala-çağa olğandan soñ, qoranta olğandan soñ, sen mesüliyetli bir insan olmağa olmağa tırışasıñ da ve bu şeyler arasında eñ müimi, menimce, işte, tınçlıq, tınçlıq içinde yaşamaq ve er vaqıt Allahqa dua etesiñ, işte, bizim mekânımızda, bizim yurtumızda tınçlıq, mabetlik olsun, işte, er vaqıt öyle devam etsin. Ayder bey, ve yekünleyici bir sual. Endi yıllar devamında halqımız Vatanğa avdet etmek ğayesi ile yaşadı. İşte, şükür, kerçekleşti, biz Vatandamız. Endi siziñ fikiriñizce, halqımız arasında eñ esas umumiy ğaye nasıl ğaye olmaq kerek? Vatanda yaşamaq. Vatanda yaşamaq, yeni nesil östürmek, bilgili. Aqıllı, imanlı nesilni yetiştirmek bizim esas ğayemiz olmaq kerek. Menimce, öyle de, çoqusı öyle tüşüne. Çünki başqa yapacaq işimiz yoq. Vatandan ğayrı baracaq yerimiz yoq. Mında balalarımıznı östürip, ögretip, olardan güzel-güzel ilim insanlarını, dohtorlarnı, injenerlerni, arhitektorlarnı, mimarlarnı, işte, nasıl seviyede çalışmalar olsa, olarnı aqıllı bir insanlar kibi östürip, işte, qırımtatarlarnı seviyesini köstergen, bizni dünyada köstergen halq, işte, nesilimizni östürmek kerekmiz. Ve ekinci ğaye mümkün qoşmağa, yurt tışında, işte, Qırımnıñ tışında olğan bütün vatandaşlarımız bu ğayege qoşulıp, Vatanda olmaq kerekler. İleri Ep birlikte. Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız ve kerçekten de subetimiz meraqlı oldı. Müim-müim mevzularğa toqundıñız, olarnı açıqladıq birlikte. Çoq sağ oluñız, Ayder bey. Sayğılı dostlar, yayınımız soñuna keldi. Yayınımıznı qaçırmañız. Hatırlatamız, Millet telekanalında er afta, aftada bir kere, çarşenbe künleri Millet ve zaman yayınında müim mevzular ve müim meseleler muzakere etilmekte. Sağlıqnen qalıñız.